bunda, adik-adik calon bidan, gimana kabarnya? Semoga saya temui dalam kondisi yang baik-baik saja tanpa kurangan suatu apapun. Kali ini kita akan membahas bagaimana cara mengatasi batuk pilek yang terjadi pada anak ataupun bayi, di mana pada saat umur segini adalah umur yang sangat riskan terjadinya kondisi batuk pilek, baik yang disebabkan oleh karena penurunan daya tahan, kemudian alergi zat-zat tertentu, atau mungkin karena stres. Itu juga karena cuaca yang ekstrim saat ini. Jadi kasus batuk pilek menjadi cukup sering terjadi pada bayi maupun anak, di mana tidak hanya menyebabkan stres pada bayi atau anak, tetapi juga bisa menyebabkan stres pada orang tua karena melihat anaknya sesak, melihat anaknya rewel, panas, dan lain-lain. Jadi adapun tujuan massage terapi common cold ini adalah untuk meningkatkan sirkulasi darah pada bayi dan anak sehingga mengurangi keluhan pusing, kemudian meningkatkan daya tahan, membantu mengeluarkan dahak, dan tentunya juga untuk meningkatkan bonding yang terjadi pada orang tua dan anak. Jadi dengan dilakukannya massage 2 atau 3 kali dalam sehari selama kurang lebih 3 hari, itu akan mengurangi kejadian common cold. Dan untuk waktu massage usahakan jangan lebih dari 30 menit. Nah, apa-apa saja yang perlu diperhatikan? Jadi pada saat sebelum melakukan massage, kita perhatikan jangan sampai bayi dalam kondisi yang tidak nyaman, tidak tenang, kemudian lapar, haus, atau mungkin mengantuk. Begitu juga perhatikan kulitnya. Jadi pada saat kita sebelum massage, kita jangan sampai bayi dimasak dalam kondisi kulit yang iritasi atau ada lebam atau mengalami peningkatan suhu tubuh. Nah, kemudian pada saat melakukan massage, perhatikan dengan lingkungan bayi, jangan sampai terlalu dingin atau terlalu panas. Lingkungan harus tenang. Kemudian pastikan pencahayaan yang cukup. Kemudian ada alas yang datar untuk melakukan massage yang cukup lembut. Kemudian ada matras, ada pengalas, ada mainan juga, dan siapkan massage oil. Nah, kemudian sebelum melakukan massage, kita minta izin dulu kepada ibu dan keluarga untuk melakukan massage. Kemudian tenangkan bayi. Kemudian juga kita sebelum melakukan massage tenangkan diri dulu. Jangan sampai kita melakukan massage dalam kondisi yang tidak siap. Nah, kemudian jelaskan prosedur untuk melakukan massage. Nah, kemudian lakukan pemeriksaan fisik sekalian membuka baju bayi. Jadi, perhatikan dengan seksama apakah bayi ada lebam atau mungkin ada iritasi pada kulitnya, dan ukur suhu tubuh bayi. Jadi, yakinkan bayi yang dimassage itu adalah bayi yang tidak dalam kondisi panas, ya. Kemudian tidak ada lebam pada kulitnya. Nah, setelah semua kondisi bayi baik, maka kita akan melakukan massage. Kita berdoa bersama bayi dan ibu agar proses massage berjalan lancar dan bayi menjadi tambah sehat dengan dilakukan massage. Nah, baru kita mulai melakukan massage. Yang kita ajarkan ke ibu bagaimana teknik melakukan massage. Yang pertama adalah melakukan massage di daerah wajah. Jadi yang pertama kita lakukan adalah di daerah sinus line. Jadi tangannya dari pangkal hidung bagian bawah menuju ke atas, kemudian turun lagi, kemudian telusuri tulang pipi, kemudian kembali ke atas, ke bawah, telusuri tulang pipi sampai ke pinggir, ke atas, ke bawah. Nah, gerakan ini dilakukan sebanyak 6, 7, sampai dengan 8 kali. Nah, kemudian kita lakukan gerakan cheek line drop. Jadi, dengan menekuk-nekuk ringan dengan lembut pada tulang pipi bayi. Ini juga gerakannya dilakukan 7 sampai 8 kali. Nah, pada daerah wajah tidak perlu menggunakan minyak. Nah, kemudian kita akan melanjutkan gerakan di daerah dada bayi. Baru kita gunakan dengan oil massage. Jadi, ambil oil massage secukupnya, hangatkan di tangan. Kita mulai dengan gerakan big love. Jadi, big love dimulai dari bagian bawah. Jadi, tulang dada bagian bawah, kemudian sampai ke dada atas, ke bawah lagi, ke atas, sebanyak 7 sampai 8 kali.
Kemudian kita lanjutkan dengan gerakan butterfly. Dengan lembut, ya, senyaman bayi. Tetap kontak mata dengan bayi diperhatikan untuk meningkatkan bonding. Dan tangan yang melakukan masas harus terbebas dari aksesoris seperti cincin, gelang, dan kuku tidak boleh panjang. Nah, kemudian kita lanjutkan dengan gerakan Tobitum intercosta. Jadi gerakannya seperti ini, telusuri daerah tulang iga, kemudian cari iga melayang. Setelah ketemu iga melayang, kemudian kita telusuri sela-sela iga melayang. Bawa ke atas. Ini untuk melonggarkan pernapasan bayi. Lakukan 7-8 kali gerakan. Kemudian lakukan gerakan raindrop intercosta. Jadi cari juga tulang iga melayangnya, kemudian lakukan pengetukan sampai ke atas. Tetap dengan penuh cinta. Ini untuk membantu mempermudah pengeluaran dahak, mengingat kemampuan bayi untuk mengeluarkan dahak secara spontan belum sempurna. Nah, setelah selesai gerakan di dada, maka kita akan melanjutkan melakukan gerakan di punggung. Jadi tengkurapan bayi. Untuk beberapa bayi yang tidak nyaman ditengkurapkan seperti ini di matras, maka kita bisa melakukannya dengan di pangku atau ditaruh di pelukan kita. Nah, atur posisi bayi sedemikian rupa. Kemudian kita akan melakukan masas yang pertama, yaitu dengan gerakan back and forth. Jadi gerakannya seperti ini. Kemudian gerakannya dari leher ke bokong, end to bottom. Jadi pegang bokongnya, lakukan gerakan swing seperti ini. Nah, setelah ini 7 kali atau 8 kali, kita lanjutkan gerakannya sama, masih dengan gerakan swing to the neck to the toes, ya. Jadi sampai ke bawah. Kemudian kita lanjutkan dengan gerakan circle. Pada ini cukup keras gerakannya, jadi karena cukup keras, hindari melakukan gerakan pada daerah tulang belakang. Jadi cari tulang belakangnya, hindari. Nah, setelah itu kita lanjutkan dengan gerakan sama. Jadi melebarkan tulang punggung, top back, ya. Jadi sampai ke atas. Nah, kemudian lakukan land drop back juga sampai ke atas. Ini juga tujuannya untuk memudahkan pengeluaran dahak. Nah, yang terakhir lakukan gerakan pitching. Jadi pitching ini dengan menggunakan ketiga jari tangan kita, ada jempol, jari tengah, dan telunjuk. Jadi jempol akan mendorong otot menuju ke jari telunjuk, kemudian jari tengah akan berjalan. Jadi gerakannya seperti ini. Jadi seperti berjalan, ini akan merilekskan bayi, mengurangi stres, meningkatkan sirkulasi darah juga. Nah, setelah 7-8 kali gerakan, balikkan bayi dengan hati-hati. Nah, kemudian lakukan gerakan relaksasi. Ya, ini gerakan terakhir, ya. Jadi setiap pola gerakan itu dipola biar bayi merasa rileks. Rileks, rileks, rileks. Ya. Jadi demikian untuk langkah-langkah common cold massage therapy. Ya, jadi semoga bisa dicobakan di rumah untuk membantu mengurangi batuk pilek yang dialami oleh anak ayah bunda. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba. Ingat, dilakukan 2 kali sehari, kurang lebih selama 3 hari. Terima kasih, selamat mencoba.